Ma d'an traoutudou digemer mat ban tollagat. Hag an avez a rit difi ar 1000 famil. Hemañ zo bet lancé de bloamant gant tud karoyez hag a feldio o treuzkaz ar brezhoneg barger ha ne ket er skol nemeken. Sele de vo touchant penaos vez aouzet an traoù gato. Met a goumans gwellon peta neve zo bar vron var dachen ar justice icho. Digore doa bet der diraglez war an Kemper procès Nicolas Gonidek bet embre ger war ar levelet a kuzulier ker e Kemper. Tan malet vedean meur a dagad en revel a be a touelet degad ou a vech e devit kemer goad diganto. Krogeo ar merc'hed-se dave a klevet gant ar varnerien. Ir gortozet e oa. Pe var blom am straz o ir, me poenoa et fait a tre chance c'est pas de urzun zed alve on klevet gant ar justice. Dimen eus gret meur a den o goad a vaccinou ie. O c'houd e start kenan ten am a goad pe an eus gwaziennou bihantre munut kenan hag neuhe gislare ar barner bremaig doare acharnement zo bet gren eus anno eus ar fet evan kobai pe gar ne fetenet 6 pe 6 gwerenadik goad diganin mui un tol vaccine kemennement e korf du an ter ar pez ne fe galet be a dangerus kenan ma ne ket marvel den speredek tre barek tre gant an urzia terres setu barek da douella an ol hag an den assur kenan damzonj pez a zeu varvel gant an testenioù den ebet eus ar merc'hen oa aon razan a meken ebet. Ken dec'hel a raio procès an afer Gonidek betek diriaou. Hervezlo de varvo ar brezhoneg a ben nebeut. Hervezlo dal e c'heller icho an deiz diskoulma a c'hol braz a gomzerien. Un an eus an diskoulmou avec iniget gant ar gevredigez difi ar 1000 famil, setu o raktriz. Setu a el a Camille, ur famille e touez kareal. Me ma vez chilaouet mat e vez merzet un dra bennak digustum. Celta, treuz velus, donc. Bon, plus ne stresset war ar bajen, te. Qui? Oh, ouf. Mi-chance, hein. Parce qu'écriant nous qu'uset de barz de chacot. Qui? Ouf. Brezonek eo ar yez neus dibabet a el evit desevel e mab, un dibab pouelek eo evit ar skolerez diouiezek. Goude an devez passet gant ar vugale o treuzkaz brezonek e oa un tammig drôle non pas ober mem stra er ger, quoi. Ah, perak rak e sonjan eo poezus tre, derel ar yez. Ur choaz ar albean start a wechou. Dam sonj an oa diesa zo etre ur bloaz an ter a da o pave pa ne gomzek ket kamir c'hoaz mad, me oa kroget gant ar yez, galek, quoi. Hag e peus ar sentiment ne kompren, me pas ket menze hag an draz e zo tiez, etre an daou. Bremañ eo eus ur, kompren ar a tout. Hein? Ya, kompren ar rest tout. Estreget a el a vev diez ar manchou. Setu perak a oa bet krouet e miz Gwen Golo defi ar 1000 fammi gant Mathias Lebrun. Ar pal eo chikour ar gereno deus dibabet ad planta brezonek ar ger. An euzen evit at lakat ar brezonek en ur mod pendeziek just a wal, chen pouezuse implij ar brezonek er djer just a wal, en ur mod imen ebet trochet just a wal ar yez. An euzen en ur mod affektivel da la rede etre liam don. Ar gevredigez 1000 fammi a oa e deusta e Brest evit bruda ar raktrez, kantre gont fammi o deus laket o anno evit poen. Ar pal a zo lakad an anno gant ar fammi hag a gauche er djer dija, hag ue ar fammi derawidi pe ar fammi hag o deus ran raktrezañ an drasan evit ar famil. Da la rede ma vez fe raktreset gal ar omni un chat ne vo roet kenteliaou erbet, me vo un chet evit deski brezonek. Ar raktrez a zeu eus ar vaori de Zeland nevez o deus gret an defi e bloavechou daouvil hag e fedus e oa bet. Plijout a rafet ar gevredigez tizout 1000 fammi e Breizh e daouvil pem a tregan.